Halo semua, senang sekali hari ini bisa ketemu lagi ya. Kesempatan kali ini saya ingin sharing tentang pengetahuan saya mengenai cakra ya. Jadi cakra ini sudah sempat saya bahas di video saya sebelumnya. Bagi teman-teman yang belum nonton video saya sebelumnya, bisa lihat di atas sini. Oke. Nah, kesempatan kali ini saya ingin sharing tentang cakra nomor 5. Cakra nomor 5 ini apa sih? Cakra nomor 5 ini adalah namanya Visuddha atau cakra tenggorokan ya. Letaknya kurang lebih di sekitar tenggorokan Anda sini. Dan cakra ini merupakan penghubung antara tubuh bagian bawah dengan tubuh bagian atas ya. Jadi cakra ini juga sangat penting bagi tubuh kita. Jadi fungsi utama dari cakra nomor 5 ini atau cakra tenggorokan adalah untuk mengkomunikasikan sesuatu, mengekspresikan sesuatu ya. Nah, itu semua sangat bagus apabila cakra itu adalah seimbang. Jadi cakra ini sebenarnya seimbang, ya nggak boleh kurang, nggak boleh juga terlalu tinggi. Nah, untuk seimbangkan itu nanti saya akan bahas di belakang. Ya, sebelumnya bagi Anda yang belum subscribe, pastikan Anda subscribe dulu karena di video-video berikutnya saya akan bahas lagi tentang cakra yang lain. Jadi kalau Anda nggak subscribe, Anda mungkin saja ketinggalan. Oke? Jadi cakra tenggorokan ini dia berhubungan dengan organ tubuh kita mana saja. Karena dia letaknya di tenggorokan, otomatis dia sudah mengganggu atau dia berhubungan dengan tenggorokan kita, kerongkongan, ya, pita suara, kemudian kelenjar tiroid, kemudian rahang kita, ya karena di rahang kita ini ada otot-otot, ya. Kemudian juga gigi kita, ya jadi ada gigi yang bolong, ada gigi yang sakit, itu juga terpengaruh sama cakra ini atau gigi yang sakit menyebabkan cakra ini tidak seimbang, ya. Jadi antara cakra yang mempengaruhi gigi sakit atau gigi sakit yang mempengaruhi cakra. Jadi itu bisa terjadi pada siapa saja, ya. Nah, apabila cakra ini dia tidak seimbang, apa efek yang muncul kepada tubuh kita? Misalnya adalah kita cenderungnya adalah susah mendengarkan orang lain untuk berbicara atau kita bukan jadi pendengar yang baik ya, karena kita maunya berbicara terus. Nah, berikutnya adalah terlalu banyak omong. Jadi apa aja diomongin, akhirnya nggak bisa simpen rahasia karena begitu diomongin ini rahasia ya, dia bakal cerita ke siapa-siapa alias mungkin teman-teman taunya adalah ember ya. Nah, kemudian kemudian salah satunya juga ya di bagian sini, di bagian tenggorokan, lidah ya, mulut itu menyebabkan satu namanya excessive eating atau makan yang nggak kenyang-kenyang. Kamu punya nggak temen yang dia kalau makan itu kayaknya nggak kenyang-kenyang ya? Rasanya lihat dia makan aja kita juga udah kenyang. Kenapa? Makan terus ya. Saya sih ada yang nggak tahu dia mau komen di bawah atau enggak. Kalau nggak ada coba Anda komen deh. Anda punya teman yang seperti itu, Anda komen di bawah. Karena mungkin aja dia adalah ketidakseimbangan cakra di bagian leher ini ya. Akibatnya ya udah pasti boros. Kenapa? Karena makan aja nggak kenyang-kenyang ya. Nah, belum lagi dari gangguan metabolisme, dari gangguan-gangguan yang lain. Oh iya, kalau di sini berarti kan mempengaruhi juga nanti kelenjar tiroid ya. Itu nanti akan mempengaruhi. Nah, kemudian gejala-gejala umum yang mungkin terjadi apabila cakra tenggorokan kita ini nggak seimbang, yaitu apa? Suaranya serak. Kadang ada suara serak itu gara-gara ikut seminar. Kadang mungkin di acara tersebut dia teriak-teriak dan sebagainya, bisa jadi suara serak atau dia memang lagi kering banget nih di tenggorokan ini lagi kering banget. Jadi itu menyebabkan suaranya serak. Kemudian sakit tenggorokan. Kemudian lagi problem tiroid ya, bisa terjadi satu problem tiroid dan neck pain atau lehernya ini kerasa kaku ya. Orang bilang salah tidur, tapi mungkin aja dari tenggorokan ini yang gangguan. Selain itu ada keluhan yaitu pertama pasti yang tidak seimbang ini suka ngorok. Nah, kalau kamu punya teman yang suka ngorok, mungkin aja dia ketidakseimbangan di cakra nomor 5 ini.
Ya, karena ketidakseimbangan ini bisa berdampak macam-macam. Salah satunya suka ngorok, ya. Nah, di cakra nomor 5 ini juga berpengaruh sama paru-paru karena organ pernafasan kita, ya, dari hidung, tenggorokan masuk ke paru-paru ini berhubungan. Jadi bisa berhubungan dengan paru-paru kita juga. Jadi solusinya gimana? Kalau kita misalnya cakra kita tidak seimbang, kita pengen seimbangkan, solusinya gimana? Simple, solusinya adalah kita bisa dengan cara minum air putih lebih banyak, ya, makan buah-buahan, buah-buah yang cocok, misalnya seperti apel, peach, jeruk nipis, lemon, ya, itu dapat membersihkan di bagian tenggorokan ini. Kemudian juga kita bisa nyanyi, karena nyanyi ini kita bisa mengekspresikan atau mengkomunikasikan perasaan kita. Jadi kadang-kadang kita tidak bisa mengkomunikasikan atau tidak bisa mengekspresikan, itu bisa berdampak pada gangguan kesehatan juga, ya. Nah, kemudian salah satunya juga yoga. Ada beberapa pose yoga, tapi saya belajar dari salah seorang master yoga teman saya yang sangat bagus, itu adalah fish pose yoga. Jadi yoga, bentuk yoganya seperti apa? Ya kira-kira seperti ini, ya. Nah, utamanya selain yoga, nyanyi, kemudian juga yang minum air putih, makan buah tadi, ya. Salah satunya Anda bisa dibantu dengan kristal, ya. Jadi memakai perhiasan atau memakai sesuatu yang dari kristal itu juga akan sangat membantu. Nah, kebetulan saya hari ini lagi pegang ada 2 batuan di sini. Jadi batuan untuk masalah tenggorokan itu sebenarnya salah satunya adalah aquamarine, ya. Kedua adalah turquoise, kemudian ketiga adalah blue zircon. Jadi Anda bisa pilih aquamarine atau blue zircon, ya. Kebetulan aquamarine ini udah sold out limited edition, ya nggak tahu kapan ada muncul kembali, tapi beberapa manfaat mengenai cakra ini saya tanyakan pada pemakainya, itu sangat-sangat bagus sekali, ya. Nah, ini saya perjelas dekat, ya. Semoga autofokusnya terlihat, ya. Oke. Jadi dua warna ini, yang satu aquamarine, yang satu blue zircon. Blue zircon ini dia juga bermanfaat untuk tenggorokan tadi. Saya testimoni saya sendiri, beberapa minggu yang lalu saya mengikuti satu seminar, yaitu Yes I Can seminar yang diadakan oleh komunitas Yes di Surabaya. Setelah seminar, suara saya habis, bis, sampai saya ngomong pun nggak bisa keluar. Kenapa? Karena pita suara saya jadi gangguan setelah ikut seminar itu kemarin. Karena saya sebagai salah seorang panitia di situ membutuhkan suara yang cukup besar, dan saya kurang latihan dan kurang minum air putih waktu itu. Saya gunakan KK Life Force Blue Zircon ini dalam waktu 2 hari, suara saya udah kembali 100%. Wow, saya merasa sangat bagus sekali. Biasanya itu butuh sekitar 1 mingguan, ya, karena udah berkali-kali saya ikut seminar seperti itu. Pengalaman saya semingguan baru suara itu kembali normal. Tapi dengan Blue Zircon ini saya pakaikan aja, saya taruh di dalam, itu dalam waktu 2 hari udah bagus banget. Nah, beberapa saudara saya dan teman baik saya yang saya sarankan pakai Blue Zircon ini karena saya tahu dia tidurnya ngorok, ya, dan sebelumnya dia udah pakai KK Life Force kita. Ada salah satu teman saya yang udah pakai KK Life Force seperti ini. Ini adalah KK Life Force kita yang pertama ini kurang lebih 10 tahun yang lalu, 2009, dan dia merasakan efek itu sangat-sangat luar biasa. Nah, tapi ngoroknya selalu menjadi satu keluhan oleh istrinya karena badannya besar, gemuk, ya, dan ngorok itu kadang-kadang ngegas gitu. Nah, setelah pakai yang Blue Zircon ini, ngoroknya juga terkontrol dan aman. Jadi teman-teman mungkin bisa sarankan juga yang ngorok itu pakai Blue Zircon ini, dan kemudian kita pantau 1 minggu, coba cek ya hasilnya gimana.
Karena yang namanya cakra ini dia menyeimbangkan butuh waktu. Selain dari belakangnya ini ada serat karbon dari KK Life Force ini memberikan energi scalar. Energi scalar yang sangat baik sekali untuk menyeimbangkan organ-organ tubuh kita yang lain, anti radiasi, memperlancar peredaran darah, dan keseimbangan otak kanan dan otak kiri, ya. Nah, di video berikutnya saya akan bahas cakra yang lain. Jangan lupa like, share, and subscribe jika Anda suka video-video seperti ini, ya. Salam sukses, salam sehat luar biasa.